beyefendi elinde ilaç var. Onu da ben göstereceğim. Elinde onu şimdi gidecek, daha sonra gelecek yardımcı olacağım. What can we do, come back? Yok. But I will tell you. Okay, you come again with this, my friends. Anladın mı? Şimdi değil, az 2 saatlik işi var. Gelecek, beyefendiye yardımcı olun, tamam mı? It's okay, sir. You're welcome. O şeyi bırakacak. İstasyonda görüşürüz. Ne zaman kullanılırsa alabiliriz. Bugün için mi aldın? Bilmiyorum. Şimdi resmi çek buradan şunun olduğumuz halinde akşamları bir saat